Now I'm giving my testimony. Haji Music Center! Haji Music Center! Awa ndi akatswiri amene agwedeza Malawi ndi zinthu zokusangalatsani. Iwowo ndi akadaulo amene akupezeka ndi nyimbo za Chimalawi zakunja, komanso amapezeka ndi mafilimu otanthauziridwa mchilankhulo chathu chenicheni cha Chimalawi. Ndi akatswiri aja monga Simpleman Akira, Atsoko, Apollo, komanso kanyamata kamene kangotsa kumene Igwe. Haji Music Center ikupezeka mkati mwa msika wa Lilongwe, pafupi ndi depoti, moyang'anizana ndi pamene amagulitsa nsomba. Ndipo inu kuti musasochere, tangofunsani kuti kodi Akira amapezekera kuti, ndiye kuti mwampeza Haji Music Center. Mukafuna kudziwa zambiri, inu tayimbani kwa director wa Haji Music Center pa 0880728330 kapena kwa manager Akira 0995184222 kapena assistant manager Major Crispin 0212238965. Inu, katundu wa Haji ngochita kulimbirana, mukachedwa mukagula manyaka enieni. I'm killing the beat and I'm giving them heat. Oh. Now I'm giving them everything. Oh. I'm living my life, I don't chop money. I don't taste money. Now my testimony. Akakhala akazi, lero ligira mbiri uno, musadeso nkhawayi. Bwana, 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 bwana. Mwina mukuona ngati ndi uzagawa chingamu kuti muzitafuna kuno. Ndamupha komandoyo chifukwa chopesa m'bale wanga. Zimene muona pamene papazi ndizochepa mukapanda kundithandiza. Ine ndine Shadi, sinditewezayo. Ndinafotokoza kale, ndimasewera mipira ikuluikulu osati ing'onoing'ono. Ndikabweranso sindikufuna nkhani apo bi ndizakunyenyani. Sindikudziwa kuti wabwera ndi nkhani zanji. Mukapanda kuachitira abwana anu zimene zikufunikira, muzitha mmodzimmodzi, komanso mwaphesa abwana anuwo. Ndasowa. Uyu anali komando wanga amene ndimankhulupirira kwambiri, anali bodyguard wabwino, ndi munthunso amene amazitsata bwino kwambiri za munthu amene sitikundziwitsitsayo. Tala anali chipolopolo cha ino, osati masewera, sangangofe ifa yotere basi. Pedonso ndi folena ngati amene uja, zonsezi ifo cha kapolo amene akukhala chipinjo pa bizinesi yathu nthawi zonse, emwe ngakhale gulu ngati inuyo anthu amene mazitcha mapauda anu kumukanika kumgwira ngakhale kundziwa, mukankanika kumpeza ndizingokuphani ndine. Eri nzowa bwanji bwana? Mwakhala ndine zaka zingati agalwini? Munthu amene watipangira zopweteka zingati kuti muziti simukumudziwayi, pofika na mpaka nondiphesera kumando wa ineyo. Kudelera mita ya ine munthu wamkulu Chibwe. Ndikufuna amene mwatsalanu mugwire ntchito mogwirizana ngati nyerere, ndipo ndikufuna mumfufuze ndipo aphedwe mopanda chifundo. Dzina lake akumati ndi Idirisa munthuyo. Usayiwale kuti ntchito iyi ndikulimba mtima paja wapha apongozi ako mopanda chifundo. Banja alaja suda kwambiri tumaononga moyo. Zanga mutu walemedwa kwambiri. Tanduze chikudya moyo nchani makamaka kuti mpaka chimwemwe chako chichoke kufikira mmene ukuonekeramo. Ufusa ungathane nazo ndipo no chance. Abwana anga andipasa assignment yoti ikundijia malingaliro osati masewera. Sinthu zoti ndipange bwanji yopya. Munthu wina wake akumawasokoneza bizinesi yawo kwambiri. Munthu wake uchita kutana ameneyo. Chikhaine ndikugwira ntchito kampani yanu yomulamo bwezi ntathana naye ameneyo. Komanso iweyo atani kodi? Sunganamize kuti unatha iwe. Ukuopa chani iweyo? Osangothana naye bwanji munthu ameneyo? Vuto lake masiku ano ndimakhala wachisoni kwambiri. Bwezi ntamupha kale. Chisoni ndi chani? Mwanzo wa munthu. Tiuzeni ife ngati zikukanikani zimenezo. Ndithana naye. Mungondipasa adiresi yake basi. Vuto lili apa koma ndi lalikulu kwambiri. Koma vuto pali feeling ina yake imene ndikumva ineyo. Komano ndikamakumbukira kale ineyo. Sindingalola amwene kuti ndimudandaulayi. Koma pali vuto lalikulu. Vuto lanji limenelo? Ndikufunika kufufuza kaye kuti munthu ndikuganizirayo ndiye mweyo kapena ayi. Kodi mukuganizira ndani koma? Ndikumakhala ndi feeling yayikulu ndithu kuti munthu amene angathe kukhala mnzanga. Ndifika pano pasi ndikuchichirika ndili palo. Ndikufuna ndifufuze ndithu mwa timing chifukwa ndizopweteka kumapha mnzako. Kuli bwino mwina ndipeze njira yompulumutsira. Ndimakudziwani muli ndi experience mani. Iwenso zisamala koma. Hello. Ndikubwera pompano. Ye Buda Diego. Kodi mula tayima nikaye. Bwanji pasanso chinthu china. Ndimafuna kungokuwuzani kuti mukakhala ndi vuto mundiuze. Okay, ndikuyimbira foni, wamva ine? Okay, ndakunyadirani. Bye. Bwanji Buda, pano ndipeza kunyumba. Tinochita kuwuzidwani. Zafika pamenepo, tiye ndidzipira. Kodi kuyang'ana yani Idrisa? Ndikuyang'anayang'ana makiya aku shop koma sindikuwaonayi. Wala pawa. Oh, ziko makazi. Bwanji sumakhazikika? Kongore, ndinangomanga chibwezi ndi Maria nsakunamizeni. Anandiyolisa china chiliyonse. Zori ndi ndabale, zori ndi ndiniyo kunoko. Akaze, pepani kwambiri koma chikondi choserezeketsa. Ndikudziwa sadandaule chikondi nchokoma. Makamera a CCTV akuonetsa kuti munthu amagwira ntchito kumeneku. Tinamuona kuchoka kumene amagula tii kukafika kumenekuku. Zinthu izi ndi zimene ankatekandira nazo izi. Tii ndi komandocha. Mundisire ine nkhani imene musadandaule. Ndifufuza ine bwinobwino imeneyi. Chifukwa munthu amene mukudziwa kale si munthu woti tingampupulumirayi. Chifukwa nkhani yathuyi mukudziwa kale ndi complicated. Kupanga mbola apolisi angathe kutimanga bwinobwino. Tingathe kunena kuti mwina munthu amagwira ntchito kuno kapena ayi mwina mkazi angogula. Zinthu zonsezo zofunika kufufuza ndithu. Ngakhale sindikumudziwa ndikukhulupirira kuti munthu amene ndiopsa kwambiri. Bwanji sikundiuza kuti tinkamwenda bwanji ndi shuga zinathana bwanji unathana bwanji. Ukadziwa. Kafunika ndikuthandiza kuti upange ukwati woyera ka. Usamala nkhozo ndi George Aruda kali ndi ntchito yambiri apa. Komanso ukhale bodyguard wanga kuyambira lero. Ndavomera kuti sindikukana bwana wanga. Hey, Mr. Chocolate. Uli kuli kodi? Miyendo ifuna ulonkaramwe. Dzuka tiye. Ndemwati ndipange bwanji apa bwana wanga tsono. Bodyguard samatopa nkuyimirira. Dili yapano ndi yakuti Ine ndine bwana tsopano. Ndalakwisanso kena kalikonse ngati pano. Ndikupita kaye uko, ukangopanga zachamba ndikuze. Ulipoyera basi, ndikubwera kaye pang'ono. Apa ndi kampani yonse akutenga munthu uja basi. Pafuna kuganiza kwambiri koma. Hey, kuliwe, ukudikirira chani apa? Ndikuthandiza mzanga kufufuza kulumpha kukalowa nyumba. Ukachola? Koma no blackberry. Ima pomwepo, tikukumanga panopa. Ndikendeke pang'ono. Chocolate. Uyifuna? Sindikuyifuna ine. Tango lako pang'ono. Chokoma ngati wewe mwe. Ngaza kwa bambo. Chintu choyamba mundimenye ife ndikugayani chocolate. Chintu chachiwiri mwandimanga ife ya blackberry. Ndikufuna ufulu wanga pano. Ndikuti ndikufuna ufulu wanga pano. Munthu asapezekenso pano. Ondigwira ola mutakanaye kona kulikonse. Ndili ndalama ine. Chimene mundimangira ine kunoko ndi chani? Amene ndi moni wolowera kuno ku polisi. Sungangolowe muselo osakubatiza. Takulandira munomo ndine nyabala wamkulu. Ndiye muno sitimangolandira ndi mawu ukolopa pene ndidakodza apa. Chino ngati sindikolopa opanga chani? Pasafute ndinagwidwa kuno chifukwa mada. Ndili ndende kaya sindingamangidwa kawiri. Chachitika nchani? Usakhale ngati mngelo pamenepo. Pali chimene chavuta? Chimene chavuta? Amamamama. Kusonyeza kuti zimene ndikupanga pano ndi zakumaloto zokhazokha. Koma ndi wabwinobwino si wamisalayo. Madam, munthu amene ndi woyipa ali ndi chikwanje pamene alipo. Sikuti ndapenga misala ine madam. Ali ndi mapu amapulani othawira ndende muno amene. Mwina muona ngati ndikungonena tatitikirani ndionetseni. Usakhale ndiwi ngati akukumeta apa tiyeko imirira, imirira mwachangu. Ndikuwauza madamu mapulani acho amanena aja kuti ufuna uthawe kunoko. Aonetse mapu aja. Tadikirana kaya chenginde, mapu ake atiwo. Apa kugodesa nkanama kuti ufiti ulipo kunja kuno. Ndaona ndithu suti ndinali mtulo ayi. Ndi maso angawa ndithu. Suti sanazungulira mutu. Pali dazi anga ine. Masore nayi. Madamu ajali kuti akanasonera okha ndithu. Ukuona koma? Ndithu. Wachalendewa. Kuchinkhoma. Kumitundu. Tadikira ndikaye. Angakupezere na polisi aja. Panopa ndine munthu wosowa mtendere, shati wandivuta kwambiri. Vuto lake akuoneka ngati ndiolimba mtima ndithu. Chifukwa akumati akangokwamba pang'ono wandilozesa nayo, akaterenso wandilozesa nayonso. Moti ngati pali bizinesi imene napanga yopweteka, ndi ameneyo basi. Buda, tapita ukanditengere ndege la foni pa tebulo paja. Abwana, CCTV kamera ikuonetsa kuti munthu chamabwerabwera kumalano ogulitsira nsapato aja. Kankazi kuoneka bo bwanji. Chuzi wakulu laja akuti wayiwala foni nditengeko zikomo. Pakufunika kukapanga patrol chinyumba chogulitsira nsapato chija. Ulendo uno okha definitely timugwira basi. Pasakhale mbale. Panga changu lachi. Akuluakulu, ine ndindatopa, amatapumakaye. Awo mayi wanga, akulu, ife tisinapangeko mipikisano yothamanga amene muthamangiramo, komanso nkhalango ngati nomwe tisilichitako ndi afisi kuno mmene ndiuzionera muno kunkhalango kuno, bwalanso mwene tikanangokhala kundende konkuja. Amakalanga, ndi saundi yanji imeneyo? Nazonso zinyama zakuthengo zili njala, ka chakudya chawo ndiweyo. Makalanga, tipange bwanji? Ndiudziwa kuti ndinu munthu wamatsenga, mundipulumutsa. Tapangani matsenga kuti tipezeke kwaphatikire pompano, kapenanso mmango nama za matsenga apa ndisatisiya wamoyo basi. Amakalanga, mukuuza chani? Kambuku mufuna uja ineyo? Musamange choncho, ndipulumutseni, ndikupasani puloti, ndipulumutseni chonde. Puloti yokha? Nanga galimoto? Galimoto musadandaule, nanga ndiye ndikuifuna tupo mpano galimoto. Ngetiye ntiuluke, ndikupatsani pompano. Atijaka kambukuyi, nyamatu ili ungotaya nthawi pano. Pamene pajapo chili njala, chifuna chitadya chinthu basi. Izi nditachamba ndi chonda kambuku, ndisanayamba kudyedwa ndineyo, ayambe kudyedwa ndi mzangayu. Ine mukundidziwa, sindinadyerere ayi, koma mzangayu bola. Komanso ndilibe magazi okwanira ine, komanso ndilibe vitamin A mpaka na Z yoti mungadyemo mthupi mwangamu. Wandimveradi, wapita. Ife ndimfa mashehe, timapemphera. Kambuku, ijani yeyu. Udzafa tiwe. Sadandaula, matekiniki onse tinadziwa kale ndachizimayi. Chipatala tawa tewo tewo kabisa tete kabisale. Maria, kodi ukuchita mantha ndi chani? Oti zibise mesa zizadziwikabe. Koma chikondi chimene chili ndi ine, ngakhale ntamenyedwa palibe kanthu, ndingatolera kufa ifa yeweyo. Ukayikira, ukayikira, nditane bwanji? Ankola. Ndikanachisiya zikanatha bwanji pamenepo? Sole, komano ukamakhala ndikuze pamafunika kumalimba mtima. Iwe Idrisa, mpaka nakuyasa makendo. Ya Maria, nanga kuganiza kuti tizingokhala be mu mdima? Hey, ndikupya. Ndimakuyesa. Kuti ndione. Maria wapya? Ai, Maria. Sibana mva. Pepa kwambiri Maria. Uli bwino bwino? Maria, upanga chani kumeneko? Ukupangako chani kumeneko? Malo amene ndi apaderadera. Andimangodutsa ako. Umangodutsa? Kudutsa kwa mtundu wanji umene ufotokozapo? Olo kudekhako munthu ukadekhe wekha wekha malongarano? Uchoko upita kumwambako pompano. Idrisa uja ali kuti? Sichichoka chifukwa kwamba mkazi anakonda ngati njoka, aliyese amafuna mkazi. Pepa Maria, ndaphatikizani zinthu zoti mwina zikukhumudwitsa, komabe nthawi zonse uzitsalira zisankho za mayi ako. Sorry Maria pokukumbutsa, sorry ndithu. Happy birthday mwana wanga, iwe ndiwe special mwana wanga paderadera, makamakaso tsiku lalero la paderadera limenenso ndikujambula video imeneyi, tsiku losangalatsa la happy birthday yako. Pepa pakuza izi, komabe ndinanena kukuza ndithu uzizakumbukira. Ndimafuna ndikuuza kuti bizinesi ya bambo ako si bizinesi yolongosoka ayi, amapanga mabizinesi makamaka ndi anthu osalongosoka ovuta, komanso bizinesi yawo makamaka nzoti amagulitsa zinthu zambiri koma zoletsedwa. Ifekene ndakusira akaka, ndimakukonda kwambiri. Ukamakhala pamoyo wako uzitenga mawu amene ndikukuuza pano pawa, usazalola bambo ako kuti azaononge zikhumbokhumbo za mtima wako, chifukwa chakuti ndi munthu wokonda ndalama. Mwina azakulezera mamuna amwe adzaononga mwina chimwemwe chako. Uzayisankhira wekha mamuna wabwino. Usalile Maria, basi usalile, tonthola ndithu. Ndikumbutsa mayi anga ine ndapita komweko kwa madalawo. Ayi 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 ayi, chonde Maria, osalira. Halo. Ukupanga yani Drisa? Ndili kunyumba nangokhala nthawi ino, ndimafunanso ndizikuyimbira foni apa, ndakusowa kwambiri. Inenso ndakusowa kwambiri. Tikuganiza zofanana panopa, inenso foni inali manja kuti ndikuyimbire. Ndiye titani? Tiyeko tikumane, foni timanga sindikumva bwino, ndikufuna ntangokuona basi. Ndechani chimene Idrisa? Imene ndi plani ya nyumba, nyumba imene idzakhala iweyo ndi ineyo basi. Tiye tiyende mukodwe yathuyi, iyi ndi stores yathuyi. Ash, taona ndingati tamanga kaleti, komabe ndi masomphenya anga. Ichi ndi chipinda chogonera mwana, ndipo iyi ndiye master bedroom yanga yogona mwewe ndi ineyo. Laga. See. All my ladies, shake up your bum bum. The girl them shake up your bum bum. The girl them shake up your bum bum. Baby, shake up your bum bum. Oh! Timashuga muoneka po bwanji, mufuna chokoleti? Ayi. Iyi ndi chokoleti chiwiri kwa atsikanaso awiri. Anginde. Makalanga iweyo mesa tilo yatha. Tilo ya ine ndesitha wamveti fuli ndendiyi. Ndingonena izi, mukhale malo ano mmene mungafunire. Ndikufunika galimoto komanso driver yemwe, koma galimoto yake zisakhale zaphwerekera. Tikufuna makinthu bwa gemu ivuta kapena Ayi. Atsikana tayivinirani. Tiye atsikana, tabwerani kuno. Bwanji Mr. Chocolate, apa ndende ataine basi, aliyense akungompezera Mr. Chocolate basi, pena paliponse adani basi. Awosa bwana ndi fundo zawo kuti nanda mpando uja tera apa pachimutu chankula koma chilibe nzeru zomwe apa. Eh, tandiuze ndavuta apa pandi chani makamaka? Mavuto ndi ambiri koma ungondithandiza. Ali mene sifuto tichitabe sotauri pakadali pano abale atenga nyumbayi. Iye otenga chani bale? Musadalale, nditenga magalimoto. Ndiye ndalama za ku banki mutengani tenge? Oho. Kapena tingogawana bwanji? Ukuona bwanji? Ndimaona ngati tioneka ndalama zimene ali nazo zakashi. Tichite chekire? Ndimaona ngati tilu ikhale yenyo ndithu. Ndiye ndibakhala kayi bwana ndeti. Okay, tiyeni mauchi. Ndiye unyamula onsewo? Uli chokolo chotunga apatsa amenewo. Ndakuonetsa chanchani? Chimene chanchochipa ndi chodula ichi ndikutenga akazi onsewa. Taimani kayi, taimani kayi. Akazi onsewa moti ngosakwatira pamenepo? Mukondera. 3, 2, 3, 6, 0. Sindikufuna kumapanga bizinesi yoti zindibwereketsa mutu. Mmene ayambira kundivuta anthu amene wamucha, sitipanga mabizinesi ena nde kuti. Sorry. Nkhani yalowa kuchiweniweniti. Bwanji sa nkhani yajatha bwanji? Palibe amene akudziwa sa. Moralesi saudziwa nde mkazi wako akumati bambo ake achife ali kuti mumanamizana kuti chani? Akapanda kupezeka munthu uja uli m'madzi adzidziwa kuti wapha apongozi ako. Ndikuona ngati nthawi ikundithera kwambiri kumangolembana ndi munthu mmodzimodzi yekhayo. Usapange dzibwana ndi kuyika ndipoyera, ine ndayaluka kale. Hello sweetie. Honey, warana baba. Taliyeni sweetie. Ndimukuoneka bwino bwanji. Muyilo khanga ni nyenyezi yokha kuyokera kumwamba. Tingakitse? Idrisa royo wala sabato zake za mateyala apo. Sabato za mateyala? Munthu anazakula sabato apo. Buda! Elaji. Nkhani ya sabato zothamangira ziyasa zifufuze munthu. Ndizifufuza ndekha zimenezo. Komanso aliyense andidikire ine. Ndiona ngati tizikangoyang'ana mtawuni mwa. Aliyense amene atavale sabato zimenezo tizikangomugwira basi. Tiyeni mtawuni mwa. Ndikumange zingwezo. Tete nkaloro. Tete changu. Changu? Ah, ndiyanga usadandaula. Kodi foni yanga ndasiya kuti unaionako ngati yagwera kuti? Uyo ndamona! Sajamba! Maria bwanji. Come on, sweetie. Tinamani, chipwezi chake cha Maria. Idrisa, chibwezi yanga. Maria, zimene zikuchitika zinde ziti. Sindikufuna mwamuna amene sadzaonekera kuno. Sindikufuna sokumva za ameneyo. Ndisamvenso za ameneyo, okay? Ndimankonda adati. Eh? Ndisamve zimenezo. Mwandikakamiza munthu amene sindikufuna bwanji. Ndimankonda ine. Munthu amene ukukonda ayi ndi yani ndiye kuti. Chomwe chimene chili ndi munthu ufunanso yani. Ndikufuna mtendere adati. Mwamuna amene munandipezera ifanya zikhumbokhumbo za nyuma zanu. Koma ndikuwuzeni za Idrisa. Ngati mandiona ndili ndi chimwemwe pakhomo pano. Ndifa ya munthu wake ameneyo. Ndipo ndinkangopota anthu amasangalala, ineyo ndikuwuzeni matanga. Chimwemwe chenicheni ndachionadi kudzera mwa Idrisa ine. Ndipo ndikumapa mtendere ine, weniweni wa mumtima. Ndikumakumbukira ngakhale amama anga ine. Ndipo ngati pali chinthu chimene ndingakunyadireni matala, mutandichitira pa moyo wanga. Ndikumulola Idrisa basi, kuti akhale mwamuna wanga. Ndimankonda adati. Ndinonetsa ndimankonda adati. Ndipo muli ndi zinsinsi zimene ngakhala mama anafotokoza patepi. Koma zonse ndilibe nazo ntchito. Chimene ndikugwirapo nchakuti anafotokoza za ufulu wanga. Zonse zananena kale, anakudziwani kale kuti makonda ndalama ndipo mudzandiphwanya ufulu wanga. Koma mwina ndikakamiza kuti ndikhale ndi mwamuna amene chimwemwe cha mtima wanga angakhale chigule kuti amene. Ntchito mundiphe kapena mundipanga china chilichonse, koma Idrisa sindimusiya. Ukunditchalenjeni bambo ako. Ukunditchalenjeni bambo ako. Oh, dikira ndikuwuze tsopano. Kamamuna kameneko utandiyang'anira masiku ochepa. Zosafuta ndimudilira. Ndipo chifukwa cha mwana umenewu ndikukupangira ine decision panopa. Apongozi. Osadandaula mani. Zikhala bwinobwino. Ine ndi munthu wamkulu. Dziko ndakhala nthawi yayitali lino. Munthu amene akulimbikira Mariayo akufunidwa ndi madola anzanga amene amapanga nawo business. Chani? Ndi amene amatisokoneza pa business yathu. Wamva izi? Chabwino. Munthu ndi ameneyo. Zinthu zavuta Idrisa. Ababa akukonda ndalama ndipo afuna alimbane ndi iwe Idrisa. Zimene zosadandaule, ine ndi munthu wamkulu, ine ndabadwa ndi masiku okwanira atini. Kapena mangondiona ngati bongololo wina wake, oti ngathe ngofa mwayi bwanabwana. Mwamuna ako ndi mwana, ine ndamva mthupi kalekale iwe. Usadandaule, ndi mwana osapula wanchomba ameneyo. Ngati akufuna kuti ndikutengere mphamvu, ndizosavuta ndikutengera mphamvu bwinobwino. Akukakamiza bwanji kuti unkwatire munthu woti kumtima ukulibe. Zona mwabwera naye kuno, koma ndalama muzitenga kuti? Ine ndiye sindingathe kumakudyetsani nonse. Ndizosatheka zimenezo, palibe banja pamenepo. Hey, Maria, akungonena wa taima. Amula maganiza bwanji kuno? Ngona maganizo anga ali kwina. Ndimangoona ngati ndikuseka ine koma musadandaule ayi. Mukanalusa sako tozosekaseka. Nanga kuseka amaseka yonje. Inu mundidziwa pacha ine. Shut up. Mwina ngati simungudziwa. Ndikumapha chimwemwe ndikakhala Idrisa. Mukumbuka zimene ndakuwuzani. Ndimaonenanso kuti popanda Maria ine moyo bora ungozipha. Nkhani koma imeneyo. Bwera kuno lachi. Nkhani imene mayifunafuna. Yafika kumalechereche tsopano. Chinsisirachi ndi chinthu chovuta kwambiri. Munthu amene watipasa information imene ndi nzathu chabe wakwina osatino. Ndi munthu woti akulimbana ndi chibwenzi chakenso. Munthu wake ndani sa? Dira umuona amafuna azilimbananso ndi Amani. Tsono Amaniyo ndi machine osati masewera. Kape uja ndi ameneyo. Ndiyoyo? Ndi ameneyo. Mwayang'anitseni bwinobwino. Apa ndiwo atipezesa zochita zenizeni. Amene ndi munthu amene wakhala kuti sautsa kwambiri. Koma chithunzi chimene chipezeka bwanji? Alaji limenelo ndi dziko lase. Apa zikaterero timadziwa ndithu kuti zinthu zagwa pa mphuno. Mwatang'anidwa bwanji? Asa ndimafuna kuti ndayimbire madolo sadzibwera basi. Dekhalachi ndi nthawi ya phwando ino. Kodi mula kulanga ndo amene kubanja? Lacha ndi munthu uja. Iyi ndi pasipoti yako, tiye kukazisowe ku India. Faiya ndizipita ku India. Usamfunse zambiri zingopita iwe. Komano ndinyamuka bwanji mwana chifukwa Maria ndi muzoti chani? Maria adzakutsatira komweko iwe. Ine koma mukunzi amene amaganizira Maria andimvetsetsa bwanji iyeyo. Choti ndikuze m'bale wanga. Pano papa livuto lalikulu kwambiri. Tonse tingathe kufa. Inu mavuto onse mandifotokozera bwanji nali limodzi. Idrisa ndimvereko. Pali tikukamba pano tikungotaya nthawi. Tadzipita, dzipita. Koma ndizoona ndizingothawa zinthu zoti sindikuzidziwa zoona zimenezo. Ndidakuwuza kale kuti ndikufufuzafufuza zinthu. Munthu wake ndiwe wofunidwa. Ndipo ngati ufuna kusowa zinthu zina ndidzakufotokozerabe. Ndinu munthu woyipa. Ndiyapanga zonse zifo ya ukonda. Kadzipita. Tiyeni kuno. Tiyeni. Sikunduza makamaka kumene tikulowera panopa. Ndi nkhawa sakunamize. Osadandaula. Pacha ndine mwamuna wako uja. Palibe chitachitike. Ndikabwererako sindipitako ku India. Sindingawe kusiyani kuno kuti muzifa. Undikhululukire sole kwambiri Dirisa ndithu. Anthu ake ndi omwewa ndikuuze. Anandikakamiza kuti ndiwapha apongozi anga chifukwa cha mabizinesi awo omwewo. Vuto ndilakuti munthu akangola ku bizinesi yathu ino amakhala kuti wasayinira china chilichonse. Vuto lake lolo kuti sungapite ku nyumba kwanu osawapha chifukwa chakuti uwonongetsa ngakhale banja lako ndi anthu onse. Kungoti sitololanso munthu kutuluka, potuluka nkufa basi. Nde chilichonse kuti uchite bwino timati nkulimba mtima. Apa ukaombera ndi kolona wako, ukapanda ndi chipolopolo basi. Chinsinsi chakuchita bwino ndi kulimba mtima. Ndikunena mobwerezabwereza kuti ukapanda kuwapha apongozi ako, iwe ndi banja lako mukufa. Ombera, ombera, ombera. Come on, ombera, ombera. Come on, shooter, shooter, shooter iwe, shooter, shooter, shooter. Shooter. Kuombera kwapo. Ulipo. Chifukwa uli pachiyambi sindinkadziwa. Ndinkafuna ndithu kuti ndikulembetsere ntchito kumalo amenewo. Izochitika zakozi ntchito sivuta ndikupezera usadandaule. Koma ndinakhala mwakanthawi pang'ono ndi pamene ndinkazindikira kuti nzoyipa, koma kutuluka kwake nkovuta. Inu osandiuza nthawi yonseja sizikanatheka pamenepo, ndikadafera pomwepo. Munthu wake ameneyo. Sanga ndiopye. Ayi Idris, munthu amene ngakhale bwana amamuopa. Sindikuopa munthu naliyese. Koma nonse munthu wachibwana ayi. Ndikawasiya za delera mita. Ndikupita komweko. Ndikathana nawo. Ndithetsa ine zimenezo. Basi ndiye tilimbe mtima. Ndinamva kuning'ina. Wabwera bolaji. Ndikudziwa kuti wazazipereka wekha, udziwa kuti kulibe umene ungathawire. Wandibweretsera ndiwo. Uzimvere chisoni ndiwo ndiwe lero. Awa ndi machina amene umafuna aja. Iwe ndiye munthu uja umandisautsayo. Undionongera mbiri yanga, bizinesi yanga. Bizinesi yake yogulitsa anthuyo. Chotereradi? Oneka ngati uli ndi masikiro ere. Koma nonse ndimayambana ndi munthu ayi. Koma ndiwo yanga ndi 20 seconds maximum. Saname, uli fast. Komanso ulipo. Ndimadabwa ndithu kuti munthu amene amandiphera anthu angayende uti. Munthu mmodzi kunditsegulitsa mimba ine chibwe, komano ndikuuze pali njira zambiri zophera mbuzi. Ulimba kapena? Palinso chokulimbitsa mtima pamenepo? Sine munthu wake. Mmene ndazunzikira ine moyo wanga, sindingafe imfa yake imene yayi. Ndakupasa munthu wokuyenera kuti uthane naye. Ndinadziwa kale zonsezo, ndifo ndabwera kuti ndiphane naye. Ashati, munthu wanu uja ndi amene. Kamunthu kake ndiweyo. Ngati iwe umazirama kuti ndiwe dolo, osasiya futi phane ya manja bwanji. Mwana yuti ndamuona ndi wodelera. Chonsecho ndi amene andiluzitsa mamiliyoni pa business. Ndimakuwuzani ine, koma mmalimbanaso ndine. Ndamusiya m'manja mwanu pamenepo, iphani. Kuliso amana akudikira. Ndili ndi langizo, ngakhale ndinu mdani wanga pamenepo. Langizo langa ndi la fodya amene musutayo, ndi amene angakuotcheni nkufa. Amati kusuta kumaononga moyo. Muzazo bwana! Mkazi ndanga kukonde bwanji choncho. Munthu amene awinayo ndi amene akhale mkazi wako wa Mariya. Ndikukhulupirira tokonzeka pamene ubwera kuno. Sindingalole fubwa wachabechabe ngati iweyo kundigonjetsa ine kundilanda mkazi, sizingatheke. Kutinso achibwa akudziwe ndinakakupereka ndine. Munthu wake ndi amene. Ndikubola mphanga. Ngati umakonda di Mariya, tiye kumpulumutse.